hommikust. Tere teisipäeva hommikut ja käes on 12. päev, mida ma filmin. Tämä nii, et see on väga suur väljakutse. Aga ma proovin teha ikkagi lõpuni nii, nagu ma lubasin teha. Et 25. hommikul tuleb viimane video välja. No ütleme nii, et põhimõtteliselt pool on siis ju tehtud. Ja 12-13 on ju. Ja kuskil siin saab pool tehtud. Tegelikult tagasi vaadates... No ei olegi nii nagu pikk aeg olnud, sest suhtes, et tunne on selline, et nii pikalt ei ole seda teinud, aga ikkagi päevad on olnud oluliselt kiiremaid ja rohkem on olnud teha tänu sellele või nende videote tõttu. See selleks. Igal juhul on teisipäev hommik. Mina startin tööle, nagu ikka. Ja ma startin väga hilja täna tööle. Siis ma saan aru, et liiklusolud on täna olnud kehvad ja Siim tuli maalt. Ja seetõttu ma sõin auto hiljem kätte. Meil on üks auto, me jagame ühte autot. Nii et täna mul töö juures on mitmeid nagu selliseid jooksid asju, mis ma pean ära tegema. Lisaks mul on üks selline natuke suurem koosolek, kus ma pean siis minema nii-öelda... Kuidas ma ütlen? Mitte ettekannet tegema, aga... Tahaks öelda, et aru andma, ma ei tea, esitlema, kus maal on minu üks ülesanne, mida ma täidan siis seal ettevõttes. Noh, niukene, jah, ühesõnaga, see koosolek on täna. Ja siis ma võtsin trenniriided kaasa, ma ei tea. Ja näha, kas õnnestub trenni minna või ei õnnestu. See eilne trenn vist aitas hullult kaasa, et jalad ei ole enam valusad. No okei, nad on veits nagu tundlikud, aga nad ei ole enam nii valusad, nii et see esimene valu on mul möödas ja nüüd on ainult fun käia trennis. Ja ma pean ütlema, et ma olen küll nüüd käinud kaks korda. Aga mulle väga meeldib ja ma väga ootan praegu trenni minekut, sest see on nagu tore. Hullult tore. Ja nüüd ma ootan väga, et ma saaks minna kontorisse, sest et ma tahan süüa ja ma tahan kohvi juua. Ja miks on selliseid palju väikseid asju, mida ma tahaksin ära lõpetada? Sellepärast, et selle nädala lõpuga siis saab minu töö selle aastal otsa. See mõte võibolla ilusam, kui ta tegelikult on. Sest mõttes, et mul on siis hakkab puhkus kaks nädalat kui uue aastani. Aga ma juba tean tegelikult, et ma pean tegelikult tööd tegema kindlasti sellel ajal, et ma ei saa nii teha, et ma ei tee mitte midagi. Mul on mingid asju, no mul on asju, mida teha räigelt. Mõttes, et ma peaks praegu nagu nii hullud haslima siis need 4 päeva, et ma ei teeks sellel perioodil tööd. Nii et pigem ma arvan, et mingi paar päeva on sellis, kus ma siis ma ei tea, lähen kontorisse või teen kodustunda asju. Meil tööandja soosib ja lubab teha kodukontorit nii palju, kui sa soovid. Mina leian, et mulle sobib rohkem käia kontoris. Mulle meeldib käia kontoris. Minu mõttes meil on tore kontor, meil on mega äge tiim, seal nagu sinna töö souni minek on minu jaoks lihtsam. Isegi see siis, kui me vahepeal jutustame, räägime nagu oma asju on ja see nagu käib sinna juurde lihtsalt, aga ikkagi see nagu mentaliteet on see, et ma teen tööd ja see on töö tegemise koht. See mind aitab nagu rohkem ja mulle meeldib seal käia tööd tegemas ja sellepärast ma käin väga ja iga päev või siis 4 päeva nädalas käin seal tööd tegemas ka kontoris. Aga on ka inimesi, aga meil kontoris on inimesi, kes tegelikult ei käi mitte kunagi kontoris. Ja see on okei. Võtis kellegile sobib, ma ei tea.
mulle sobib nii, aga võibolla see on ka sellest, et ei tegelikult enne lapsi, ma tahtsin öelda, et võibolla see on ka sellest, et mul on väike laps ja kodus töö tegemine on võibolla nagu rohkem häiritud on ja tänu või selle tõttu. Aga samas ma pean ütlema, et ka enne lapse saamist mulle meeldis väga kontoris käia. Et ma kodukontorit tegin, noh, tegin ka siis kuskil üks päev nädalas võibolla, midagi sellist. Aga kontoris mulle jah, meeldib käia. Ma tunnen, et ma olen palju produktiivsem siis, kui ma käin kontoris. Ma lõpetan nüüd heietamise ja lähme tööle. Nii, me oleme Õnnega jälle sõidus ja lähme käime linna peal. Meil on natukene siin Secret Santa asju ära. Meil töö juures tegime need Secret Santa pakid. Ja reedel on enda jagamine. Mul on enda kink välja mõeldud, et kuna me lähme lõunud nagu nii ostma, siis ma ostan selle pakiga kohe ära. Siis on tehtud, sellega ei pea tegele enam. Nii et lähme sõidama. Käisin koosolekul ära ja nüüd on aeg jälle tööd teha, kell on poolaks. Tahaks trenni minna varsti, aga ma vist ei saa minna. Maria, sa ei kõik mu kumid ära? Sa sõid terve pakki ära või? Ma sõid ära vahe, nii jää. Ma ei teinud ommi lahti. Meil on üks armas kolleeg, kes tõi meile täna Õnnega üllatuse. Nunnu temast. Ma ütlesin talle ka, et ta on väga nunnu. Ta ei võtnud seda hästi. Ta oli läks oks täiali. Ta läks kui nüüd. Sa oled see Raurma. See tegelikult ei olnud. Ta on nunnu. Ei, olen teid täiesti unarusse jätnud, sest et kell läheneb tööpäeva lõpule ja ma just käisin kiiruga trennis ära. Ja nüüd sätin ennast kodupoole. Käin poest läbi, võtan mõned söögiasjad ja lähen koju ja teen veel tööasju ja siis hakkan õhtusi toimetusi tegema. Üritan õhtu poolel nüüd teid rohkem meeles pidada. Aga okei, ma sõidan nüüd, käin poes ja siis koju ja siis räägime ja vaatame, mis poest ostsin ja nii edasi. Ma olen nüüd kodus ja söön õhtusöki. Lõunusöök mul tegelikult ei pooleli vahele, sest ma ei söönud, sest et mul ei olnud aega ja ma ei leinud poest midagi kiiret, mida ma tahtsin. Nii et ma jõin ühe mahla lõunaks ja nüüd ma söön siis kaks rännumehe mingit võikut ja ma ostsin tegelikult poest suppi asju, et suppi teha, sest täna ma olen jälle üksinda kodus. Ja väike juurvilja supp võiks olla täpselt see, mida teha. Et ma vaatan, et võibolla ma siis õhtul teen suppi, siis ma saan seda hommega lõunaks kaasa võtta. Aga nüüd on aeg koristada. Ja mul pesumasin lõpetas pesu pesemise. Ma lähen lapin eilsed pesud kokku, parem uue pesu kuivama ja siis uue pesuga pesema. Ja siis tegelikult ma mõtlesin, et on vist ka aeg teha küüned jõulusemaks. Neil ei ole veel väga viga midagi, natuke on välja kasvu. Mõtlen, kas seda hakkab siit nägema ka või? Natuke on välja kasvu, aga muidu nad on täitsa korralikud, ilusad küüned. Aga kuna mul täna on siin selline vaba mõhtu, üksinda olemise õhtu, siis on väga hea moment need küüned siis võibolt üle ja ma arvan, et on aeg teha punased jõuluküüned. Nii et see ongi siis plaan tänaseks. Aga hakkame toimetama. Kell on 6 ja ma olen nüüd natuke tegelikult istunud ka. Ma siin vaatsin seda Selling Sunseti ja nagu me eelmine video ütlesin ka, et kui ma hakkan istuma, siis peale seda nagu
tegutsema hakata on veits raske. Tahaks edasi istuda, edasi lihtsalt hängida. Nii et üritan ennast nüüd kokku võtta ja olla asjalik. Panen siin just asju valmis, et hakata siis enda küüsi tegema. Aga ma just avastasin, et ma kasutan selle puuri ja lampi jaoks pikendusjuhet tavaliselt, sellepärast, et need juhtmed on suhteliselt lühikesed. Ja nüüd ma just avastasin, et tegelikult ma selle pikendusjuhtme ja kasutasin ära kuuse tulede jaoks. Et siis ma ei tea, mis ma teen. Ja tegelikult üks võimalus on see, et... Ma istun siin kuskil diivani kõrval maas lihtsalt ja teen ära. Tavaselt ma istun teleka ees, nii palju kui on võimalik ja teen siin siis maas. Vaatan telekat samal ajal mingit Netflixi või midagi. Aga praegu vist jah, ma istun kohe siia teleka diivani kõrvale maha ja hakkan siis tegema. Võtsin värvi maha, viilisin mingi kujukese neile ja nüüd hakkan lakkima. Tegelikult mõtlesin, et kas ma teen... Ma panen vaiksemaks. Ja nüüd hakkan lakkima. Mul on valik kahe värvi vahel, et kas teha niuksed täitsa niuksed erkpunased või teha siis tumepunased küüned. Ma ei tea, aga ma vist kaldan ikkagi praegu selle täitsa erkpunase peale. Ma ei tea, ma proovin. Vaatame, kuidas tunne. Kell on 9.40 ja ma just lõpetasin oma küüned. Siin natuke värvi veel peal. Ja tegin ka tegelikult pediküüri, ehk värvisin varbaküüned ära. Ja olgugi, et ma tahaksin väga sätida ennast juba voodi poole. Ma seda teha ei saa ja ma hakkan hoopiski tänast video kokku panema. Mul pole õrna jumgi, mis sellest videost välja tuli. Ma arvan, et see video on täielik mess. Aga sellegi poole siin on selline see vlogmas on. Kõikidel päevadel ei ole midagi super põnevat teha, eriti kui sa käid 9.5 tööl. Nii et nii on. Aga aitäh, et sa seda videot vaatasid ja kui sulle meeldis, pane subscribe ja näeme juba homme uues videos. Tšau!